My faded class photo from 1956 triggered vivid memories of the dormitory and the time of my childhood in Quebec. My play, Le Dortoir, was inspired by those memories.
Canada, history of. First explored by the Norsemen about 1000 AD, Canada soon became the object of a French colonial ambition early in the 17th century. The success of Samuel de Champlain in establishing settlements in Nova Scotia, 1604, and in Quebec, 1608, led to the chartering of the Company of New France, 1627. The 1,540,509 km² was marked by the foundation of the English Hudson's Bay Company. Today, there are 23 à tous les étudiants. Nous nous excusons d'interrompre ce cours, mais un événement tragique vient de se produire. Aujourd'hui, 21 novembre 1963, le président des États-Unis d'Amérique, John Fitzgerald Kennedy, a été abattu d'un coup de feu à Dallas, Texas. Kennedy, John Fitzgerald, homme politique américain, 35e président des États-Unis d'Amérique. Brooklyn, Massachusetts, 1917, Dallas, 1963. D'une famille irlandaise et catholique qui édifia une immense fortune au 19e siècle, fils de Joseph Kennedy, ambassadeur à Londres, J.F. Kennedy était officier de marine lorsqu'il fut blessé au cours de combats dans le Pacifique. Élu à la Chambre des représentants dans les rangs des démocrates en 1947, puis sénateur 1952-1960, il défendit un programme de réforme sociale et d'intégration raciale, et critiquant la politique française, milita pour l'indépendance de l'Algérie. Après une campagne électorale extrêmement active, il fut élu à la présidence des États-Unis en 1960 et s'entoura d'un brillant état-major politique, parlant d'une nouvelle frontière, justice, problèmes raciaux, conquête de l'espace. Il s'efforça d'appliquer son programme social et de rendre à l'économie américaine son dynamisme par une gestion plus audacieuse et une ouverture vers le marché commun européen. Kennedy Round. Au même moment, il accorda la priorité aux problèmes internationaux, favorable à la coexistence pacifique et de Thank you.
Être enfoui au sein des montagnes, solitaire comme une veine de métal pur. Je suis perdu dans un abîme illimité, dans une nuit profonde et sans horizon. Je ne sais pas encore souffrir comme il faudrait. Cette grande nuit me fait peur. Est-ce l'angoisse qui m'étreint? L'angoisse profonde des trop grandes villes où tu m'as enfoncé jusqu'au cou. Ma bouche, comme une blessure, ne demande qu'à se fermer. Mes mains sont collées à mes côtés comme des chiens qui restent sourds à tout appel. Seigneur, nous sommes plus pauvres que les pauvres bêtes, qui même aveugles achèvent leur propre mort. Fais Seigneur qu'un homme soit sain et grand. Donne-lui une nuit profonde, infinie, où il ira plus loin qu'on n'ait jamais été. Donne-lui une nuit où tout s'épanouisse. Fait que le temps de son enfance ressuscite dans son cœur. Montre-lui de nouveau le monde des merveilles de ses premières années pleines de pressentiments. Seigneur, tiens-nous éveillés une fois au moins.